Mae hwn yn ganllaw cam wrth gam i wneud cais Gredyd Cynhwysol gan DWP. Mae yna 8 cam i gyd a gallwch oedi'r fideo unrhyw bryd. Bydd y fideo hwn yn esbonio beth sydd angen i chi wneud i wneud cais am Gredyd Cynhwysol drwy ddangos canllaw cam wrth gam ar sut i sefydlu cyfrif ar-lein a gwneud cais. Os ydych chi'n byw yng Nghymru, gallwch hefyd wneud cais yn Gymraeg. Peidiwch â phoeni os nad ydych yn deall rhai geiriau. Mae togl yn y gornel dde uchaf sy'n eich galluogi newid yn ôl ac ymlaen o'r Gymraeg i'r Saesneg. Cam 1. Creu eich cyfrif ar-lein. I ddechrau, mae angen i chi greu cyfrif drwy ddewis enw defnyddiwr a chyfrinair. Gofynnir i chi hefyd ateb cwestiynau diogelwch i'ch galluogi fewn gofnodi eich cyfrif yn y dyfodol. Llenwch y manylion yn yr adran amdano chi, gan gynnwys cyfeiriad e-bost y gallwch gael mynediad iddo'n hawdd. Yna bydd cod cadarnhau dros dro yn cael ei anfon i'ch cyfeiriad e-bost i ddilysu. Rhowch y codau ar y sgrin. Yna gofynnir i chi ddilysu eich rhif ffôn symudol. Bydd cod dilysu yn cael ei anfon at y rhif ffôn symudol rydych chi'n ei nodi ar y sgrin hon. Rhowch y cod yma i gwblhau'r broses dilysu ffôn symudol. Nesaf, dywedwch wrthym sut yr hoffech yn ei gysylltu â chi. Rhowch eich cyfeiriad presennol. Os ydych yn byw yng Nghymru, gallwch ddewis delio ni yn Gymraeg yn ysgrifenedig neu ar lafar neu'r ddau. Dywedwch wrthym os ydych wedi newid eich cyfeiriad yn y deyrnas unedig yn ystod y 6 mis diwetha. Cliciwch parhau ac mae eich cyfrif wedi ei greu. Cam 2. Dechrau ar eich cais. Gallwch nawr ddechrau gwneud cais am Gredyd Cynhwysol. Dyma pryd y byddwch angen eich manylion am gostau tai, fel cytundebau rent, unrhyw gynilion, incwm a manylion teulu, fel pobl rydych chi'n byw gyda nhw. Mae'n bwysig darparu'r holl wybodaeth a gofynnir amdani wrth wneud eich cais, gan y gall unrhyw wybodaeth goll achosi oedi wrth brosesu a gallai effeithio ar eich taliadau cyntaf. Pan fyddwch yn dechrau eich cais, gofynnir i chi am statws eich perthynas ac os ydych yn byw ar eich pen eich hun neu gyda phartner. Os ydych yn byw gyda phartner, bydd angen i chi wneud cais ar y cyd. Cam 3. Sut i wneud cais ar y cyd? I wneud cais ar y cyd, bydd angen i chi gysylltu eich manylion a rai eich partner. Os yw'ch partner wedi dechrau cais ar y cyd, bydd cod cysylltu ar eich cyfer chi. Fel arall, gallwch greu cod cysylltu eich partner i ddefnyddio. Gwnewch nodyn o'r cod i roi eich partner. Yna, bydd ganddyn 7 diwrnod i ddefnyddio'r cod hwn i ddechrau cais cyn i'r cod ddod i ben. Os yw'ch partner eisoes wedi dechrau cais ar y cyd, nodwch chi manylion ar codau cysylltu y maent yn eu rhoi i chi ar y sgrin hon. Pan fyddwch yn gwneud cais ar y cyd, bydd rhestr o bethau i'w gwneud ar gyfer eich cais yn edrych fel hyn. Bydd y ddau partner yn gallu gweld a llenwi rhan fwyaf o'r manylion ei gilydd. Ni ellir cyflwyno'r cais nes bod y ddau partner wedi llenwi eu manylion. Cam 4. Rhestr o bethau i'w gwneud eich cais. Os ydych yn gwneud cais fel person sengl, bydd rhestr o bethau i'w gwneud ar gyfer eich cais yn edrych fel hyn. Llenwch bob adran o rhestr o bethau i'w gwneud fel eich cenedligrwydd. Tai. Pwy sy'n byw gyda chi? Gwaith ac enillion. Arian. Cynilion a buddsoddiadau. Incwm ac eithrio enillion.
Addysg a hyfforddiant. Iechyd. Gofalu am rhywun. Manylion cyfrif banc cymdeithas adeiladu neu undeb credyd. Mae'n rhaid bod gennych gyfrif banc, cyfrif cymdeithas adeiladu neu gyfrif undeb credyd er mwyn eich taliadau credyd cynhwysol gael eu talu iddo. Bydd hyn hefyd yn ein helpu gadarnhau pwy ydych chi. Gallwch weld eich rhestr o bethau i'w gwneud ar unrhyw adeg. Gallwch hefyd allgofnodi o'r ffurflen gais ac yna dychwelyd ato nes ymlaen. Cam 5. Cadarnhau eich manylion. Ar ôl i chi gwblhau popeth yn eich rhestr o bethau i'w gwneud, gofynnir i chi gadarnhau bod eich manylion yn gywir. Byddwch yn cael opsiwn i newid yr atebion rydych wedi eu rhoi i unrhyw adran, ond os ydych yn hapus gyda'r atebion rydych wedi eu rhoi, cliciwch ydy i bob un. Os ydych yn cytuno'n llawn ar manylion ar eich cais, ticiwch y blwch ticio a chlicio parhau. Eich cyfrifoldeb chi yw dweud wrth ddim ar unwaith os bydd eich amgylchiadau newid. Yna gofynnir i chi lofnodi tudalen datganiad terfynol yn cytuno i hyn. Unwaith y byddwch wedi darllen telera'r datganiad, ticiwch y blwch ar waelod y tudalen i ddatgan eich bod yn ei deall ac yn cytuno. Cliciwch ar y botwm anfon cais. Yna gofynnir i chi ddweud wrth ddim yn opsiynol os oes unrhyw un wedi eich helpu i wneud eich cais, er enghraifft, aelod o'r teulu, ffrind neu rywun o'r ganolfan waith neu elusen. Mae eich rhestr o bethau i'w gwneud bellach wedi'i diweddaru, a byddwch yn gweld y tasgau nesaf a bydd angen i chi eu cwblhau yn ogystal â'r dyddiadau sydd gennych eu cwblhau erbyn. Cam 6. Sut i weld eich dyddlyfr? Byddwch hefyd yn gweld tab o'r enw dyddlyfr ar y brig. Defnyddiwch eich dyddlyfr i weld hanes eich cyfrif credyd cynhwysol ac i adael negeseuon ar gyfer credyd cynhwysol. Gallwch adael negeseuon yn Gymraeg neu Saesneg. Cam 7. Cadarnhau pwy ydych chi? Fel rhan o wneud cais, gofynnir i chi ddilysu pwy ydych chi ar-lein. I ddilysu pwy ydych chi ar-lein, dewiswch y ddwy ddogfen yr hoffech ei defnyddio i gadarnhau pwy ydych chi o'r rhestr a ddangosir ar y sgrin, a chliciwch parhau. Byddwch wedyn yn cael eich tywys i wasanaeth gwirio hunaniaeth ar-lein diogel a ddirperu'r gan cyllid a thollau ei fawrhydu. Os nad oes gennych o leiaf dwy o'r dogfennau hyn sydd wedi eu restru, rowch wybod i ni dreiglicio'r ddolen a byddwn yn cysylltu â chi drefnu y pwyntiad i ddilysu pwy ydych chi. Os na allwch ddilysu pwy ydych chi gan ddefnyddio'r system ar-lein, gallwch dal gwneud cais am gredyd cynhwysol. Fodd bynnag, bydd gofyn i chi ddilysu pwy ydych chi yn eich pwyntiad canolfan gwaith gyntaf. Peidiwch â phoeni os nad oes gennych y ddwy ddogfen ofynnol, gallwn ddefnyddio dulliau eraill i ddilysu pwy ydych chi. Cam 8. Derbyn eich ymrwymiad hawlydd. Cofiwch derbyn eich ymrwymiad hawlydd. Bydd yr hyn y gofynnir i chi ei wneud yn syliedig ar eich amgylchiadau personol. Bydd angen i chi fewngofnodi eich cyfrif ar-lein a derbyn eich ymrwymiad hawlydd er mwyn cael credyd cynhwysol. Unwaith y byddwch wedi darparu'r dogfennau gofynnol a chwblhau'r holl gamau ar eich cyfrif ar-lein, mae eich cais yn gyflawn ac yn barod i'w brosesu. Gallwch ddod o hyd i fwy o wybodaeth a chyfnogaeth yn gov.uk/symudeuc.